Man, this is gonna be a lot of filler, cause yo, there's a lot of stuff to do. Yo, lady, what's up? Yo, my controller just straight up died on me for a second. These mannequins are filled with money. I can't destroy all of them though. That's it.
Ryu. Get out of here with that, boy! You thought? I pay out the prize money? Tachibana's real estate. Let's go, Tachibana. この店は何時から開くんだ？誰？店ならまだ準備中だよ。立花不動産の話を聞きに来たんだが、あんたここの店の？店長だけど、もしかして人生一家の人？人生一家？なんだ、違うのかよ。おい、ちょっと。少しだけ話を聞かせてくれないか。あんた、立花不動産にこのビルから追い出されそうなんだろう。さっき言ってた人生一家ってのは、登場会の四次団体でこの店のケツ持ちしてたヤクザ、毎月きっちりみかじめ料を取ってたくせによ。極道が仇相手に退いた。ああ、呆れたもんだよ。このビルの他の店はもう
立花不動産に立ち退かされた。ああ。ある時急に立花不動産が来て、このビルのオーナーになったから全員出てけってさ。中には立花不動産って聞いただけで店閉めるやつもいて、残ってんのはもううちだけ。Dang. Is that a baby? Who got a baby? Kill that baby. Be quiet. 住む場所別にする。How am I supposed to make him be quiet?Drown it then! ついてるホームレスが怖いって。Drown it then! 出てこなくなったよ。連中よこしたのも立花不動産の嫌がらせ。ホームレスにビルの中で小便させたり、大声をあめかせたり。不審火まで出しやがる。立花不動産の人間も毎日来るのか。最近来るのは無言電話だけ。夜通し何百回ってかかってくるよ。誰だ？Oh god, they're gonna break in and I'm gonna have to fight them. I already know. なんで急に どうしよう5、6人はいる。生瀬さん、立花不動産です。入れてやってくれねえか。連中と話してみたい。安心しろ、何があっても俺が守ってやる。わかった。小田さん。どうも生瀬さん。どうすか、立ち退きの件考えてくれました？うちは出ていきませんよ。そうは言ってもこのビルはもううちがオーナーになってるわけだし、勝手な都合を並べて居座られちゃこ。だからって毎日毎日嫌がらせしやがって。見ない。Screw your baby。ねえ生瀬さん、He cried too much。 こんなヤクザに耐えると後が。あいにこれは仇の人間だが、この店の用心棒と思っている。用心棒だ。立花不動産って仇ずらしたヤクザだ。別に部外者が何用が構いませんが、まあそれより今日はちょっと預かってきたもんがありましてね。これ人生一家の親分さんからです。何それ？今まで生瀬さんが人生一家に取られたみかじめ料、月3万の3年分に色付けて200万。生瀬さんの代わりに取り返しておきましたよ。極道から金を取り立てた、あんたらがか。200万。それとうちの社長から気持ちとしてプラス200万、お子さんのミルク代にもう200万かな。ダイン、ね、ミルクマニー for the baby。 もうこれで手打ちましょうよ。早いとここのビルから出てっちゃもらえませんかね。金の問題じゃねえ。俺はな、勝手な理屈で弱いもんの人生好きにできるって、あんたらのその態度が気に食わねえんだよ。 He about to get beat with that mouth of his。 綺麗事はよしましょうや、生瀬さん。もうこれ以上ごねてもあんたのもらいは増えませんから。あ？Did he get a paper cut? 見えすぎた芝居しやがって。金の問題じゃなかったら何の問題だ。こら。That boy almost got a paper cut and I'm his bodyguard. What you gonna do? あんたにはあの鳴き声が聞こえねえのか。子供の前で親の顔にさっさば叩きつけるのが立花不動産のやり方か。そちらさんも人様に説教垂れるほど真っ当な人間には見えませんがね。まあいいでしょう。生瀬さんにはこちらの誠意が通じたと見えますし、
何勝手なこと言ってんだ。生瀬さん。Boy, better not pick up all that money. いただけそうですね。いいお返事を期待していますよ。今時こんな街で妙な正義感に匂わせちゃ命が危ないよ、お兄さん。お遊びはほどほどにしないとね。Yeah, you better pick up that money now. They're gone. あんた、この店閉めて出ていくのか？出てけと言われてさっさと出てった連中はバカだ。辛抱を重ねりゃこういうボーナスが出てくるってんのよ。I knew he was gonna pick up that money. I told him don't pick up that money till he leave. Well, till they leave. That's right. Pick up that money. I straight up told him to get that money, yo. I knew it. I knew he was gonna get that money. Anta.さっきまでいた他のホームレス仲間はどうしたんだ？ Them boys got robbed. もうここでの仕事は済んだってさ、次のとこに移されてきたよ。次のとこ？さあね、いろいろだよ。どういう連中なんだ、立花不動産ってのは。何が目的か知らんけど。闇？俺から見りゃヤクザなんかよりよっぽど怖い。カムロ町中に目と耳を張り巡らせてるから、相手がヤクザだろうが弱み見つけ出してすぐに金玉握っちまう。人生一家もその手で追い払われたってわけか。聞いた話じゃ人生一家の組長この間東条海本家から指詰めさせられたらしいよ。何？本家への上納金ちょろまかしてんのが匿名でチクられてね。もっともチクられたのはそのほんの一部。なるほど、立花が小出しにチクって脅しをかけたってこと。別に俺は立花さんとこがやったなんて一言も言ってないよ。ただヤクザのそんな弱み探り、俺があとあんたに言ってやれるのは立花からは手引けって忠告くらいだね。Yo, that's tight. Park Boulevard. Please.Save him. You seriously tried to get up? Get out of here! Kick the bike. Get out of here. Yeah, that's what you get, fool. Nah, I'm about to rearrange your faces, fool. Why you always at the corners like this? Y'all be always standing at the corners messing with people.Can't you find somewhere else to go? Get out of here. The both of y'all. I teleported. I teleported, though.
I went from the middle, I went from the sidewalk to the middle of the street real quick. Public Park 3 with his buddies. Yamada. Yeah, you do that flip, boy. Yo, oh, you're trying to do that? Oh, you're trying to do that kick on me, bruh. They'll send you. Tatsumaki ain't about to work on me. Freeze in place. I don't ever want to see you again. You don't belong here. I wish these games had English dubs. I really do. I mean, Yakuza 1, that joint was awesome. Tachibana Fudousan no okage de omoi gake ne bonus ga haitta. Kore ya sakamori demo shinei to dame da ya na. Ah, kyou kurai iya na koto wasurete paatto nomite yo na. Anta ra ni hanashi kikasete moraitai. O? Ah, betsu ni ii kedo.何？そうだな。酒でも入れりゃ滑らかに喋れる。あんた、話聞きてえってんなら。ああ、そいつありが。随分流暢に喋ってるように聞こえるな。ラーメンラーメン、レンデンラーメン。フェイカー。酒を。ただその前に、一つだけ聞かせてくれ。あんたらの中で なるほど。酒なら何でもいいってわけじゃねえからな。俺らにも選ぶ権利ってもんがある。それぞれの好みに合った酒じゃねえと口は滑らかにならねえんじゃないかな。それと相性が欲しいな。Beer, champagne. Beer, champagne, liquor. Sweet potato. I may have to grind real quick. Yo, I think Miho is a real person.